Чӑваш Енре иртнӗ ҫулта 716 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр хута янӑ. Кӑҫал та ҫак хисепрен кая мар пурӑнмалли вырӑн ҫӗклеме палӑртаҫҫӗ. Кун пирки паян Чӑваш Республикин строительство министрӗ Павел Данилов Патшалӑх Канашӗн ҫурт-йӗр политикин тата инфратытӑм аталанӑвӗн комитечӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗ. Ларӑва пухӑниччен депутатсем Шупашкарти Соляной микрорайонти 5-мӗш позицие ҫитрӗҫ. Объектра ӗҫ вӗресе кӑна тӑрать. 90 ҫын вӑй хурать. Иртнӗ ҫул авӑн уйӑхӗнчен кунта ҫӗнӗ подрядчик ӗҫлеме пуҫларӗ. Аса илтеретпӗр, ҫурта 2015-мӗш ҫултах ҫӗклеме пуҫланӑ. Ик ҫултан ӑна хута ямалла пулнӑ, анчах та пӗрлешӳ ҫука юлнӑ. 2019-мӗш ҫулта ҫурт чӑрмавлисен шутне кӗнӗ. Иртнӗ ҫулӑн вӗҫӗнче объекта пая кӗрсе улталаннисен ирӗкӗсене хӳтӗлекен фонд хӑй аллине илнӗ. Вӑлах ҫурта туса пӗтермелле тесе йышӑну тунӑ. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче пӗр кунта пулнӑччӗ юлашки раз. Ӗҫсем ун чухне пӑртак каялла пыратчӗҫ. Паянхи куна эпир ун чухне татӑлнӑ пирки апрель пуҫламӑшӗнче тухса пӑхас тесе шут тытнӑ пулнӑ. Чӑнах ӗнтӗ паянхи куна ҫак юлса пыракан ӗҫсене хӑваласа ҫитнӗ паянхи куна подрядчик ӗҫсем график тӑрӑх пыраҫҫӗ. Подрядчик кӑҫал ҫурта ҫӗклесе пӗтересшӗн. Ҫитес ҫулта шалти ӗҫсене пурнӑҫлама тата тавралӑха тирпейлеме тӗллев лартать. Палӑртнине пурнӑҫлама нимӗн те чӑрмантармалла мар. Укҫи-тенки те, материалӗсем те ҫителӗклӗ. Чылайӑшне Чӑваш Енрех туса кӑлараҫҫӗ. Сӑмахран, каптӑм каркас пайӗсене пуҫтарасси. Ку енпе Рекон СМК предприяти ӗҫлет. Халӗ кунта эпир тӑватпӑр борт. Бортсене кайран лартаҫҫӗ поддонсен ҫине. Леш сӗтел ҫинче поддонсене пуҫтараҫҫӗ, кайран унта бортсем кунта лартаҫҫӗ. Шкул ҫӗклемелле, ача сачӗ тумалла, культура ҫурчӗ хута ямалла. Ҫӗнӗ технологипе ҫакна тума хӑвӑртрах тата йӳнӗрех пулать. Ҫуртӑн кӑшкарне пуҫтармалли пайсене, ҫивитти плитисене, колоннӑсене заводра хатӗрлеҫҫӗ. Предприятин продукцине ҫӗршывра кӑна мар, унӑн тулашӗнче те аван пӗлеҫҫӗ. Ҫӗршер завод ҫӗкленӗ, нумай хутлӑ чылай ҫурт хута янӑ. 26-мӗш ҫул ӗҫлекен предприятине нимӗнле чару та хӑратмасть. Ют ҫӗршывран кӳрсе килнӗ пайсене вӗсем 2015-мӗш ҫултах улӑштарнӑ. Предприятинчен депутатсем Ҫӗнӗ хула микрорайона ҫитрӗҫ, унӑн аталанӑвӗпе паллашрӗҫ. Ҫуртсемпе пӗрле ҫулсене, инфраструктура, шкул, ача-пӑча садикӗ тата тата ытти магазинсем, ытти кирлӗ инфраструктурӑна кӗрекен вырӑнсем питӗ нумай. Пӗтӗмӗшле вӑл хула, уйрӑм хула тесен те юрать, шӳтлесе каласан, вӑл аталанса пырать. Строительство материалӗсем хакланни, ҫурт тавралӑхне хӑтлӑх кӗртесси, юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫарасси тата ытти те. Ларура тӗрлӗ ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ. Вырӑна ҫитсе курни, ҫурт ҫӗклекенсемпе калаҫни, пӗрле тишкерни усӑллӑ пулнине палӑртрӗҫ пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов.